Ua neeg tag lawm los mus tsev lawm. Sab dhau tau noj tshais, tuaj ib hnub tsis tau noj tshais ntshe, mus txog ntshe noj tshais tag, peb txom nyem heev. Pab txhawb nqa thiab na yom. Ib co uas txom txom nyem tuaj ua neeg. Hav ntoo zoo nkauj kawg na. Pab subscribe tsa ntxiv tes rau peb thiab. Saib plab tsis tau noj tshais, peb tib co yuag yuag. Tshuav kuv, nej kuv tsis tau tsom kuv, nej saib kuv zoo zoo nraug. Zoo nraug heev, dab tuag kav liam. Nej tseem nej hais los kav tsawg. Yeej paub tias zoo nraug na kuv na. Txog lawm, tsev loj tshaj plaws. Yeej Xais na, nroog Yeej Xais na, zoo nkauj heev na. Tiaj tus li tus pob tsuas ntau heev na. Tim no na, peb tsev kawm qhov pom li liab me puag tim na. No na, cov tub ua neeg na, tsov mus caum Nuj Nplhaib. No yog qhov puag thaum lawv tuaj tua rog lawm tej no na, tej qhov tsua no. Yog lub tsev no lawv xaab thaum kuv tsis qab lawm, kuv tsis tau coj nej mus saib thoob hais him os. Thoob hais him. Tag kis mam coj nej mus saib thoob hais him. Kuv yog ib tug neeg uas xeem xib tshaj plaws nyob peb Hmoob Mos Tsi Ob na. Peb tseem kawm Mos Tsi xwb na, tib co kawm Mos Tsi na. Peb nyiam ua neeg na, cov no tib co nyiam nyiam ua neeg xwb. Peb mas peb nyiam ua movie heev na peb na. Nyiam ua movie heev tiam sis yus tsis tau muaj tswv yim ua thiab yom. Ua tsis tau ib zoo los thov nej pab tiv tam pab nias like, nias like rau peb thiab na. Txoj kev lawm. Txoj kev no mus mas tsis zam kev lawm, tshem tuaj los tshem tsis luam. Tshem tuaj txog tod. Lub hnab koj nqa los? Xib hwb sub. Tab tom taug kev los mus tim hias na. Tham ces peb niaj hnub tuaj ua lwb ua nam rau rau YouTube si xwb na. No vas xuv lawm tseem yuav pais tsev thiab, vas xaum thib no ntshe tsis tau thaij neem rau nej saib lawm na. Thib toj los no tag mas mam li rov qab tau thaij neem rau nej saib na. Lub nroog Xais no kuj yog ib lub nroog zoo nkauj kawg li thiab na. Mus tsev na. Xuas a nub na, nkag mus txog sab hauv zoo nkauj kawg li thiab, tab sis nyob sab nraum no saib ces zoo li no xwb, tab sis koj nkag mus txog hauv zoo nkauj kawg na. Thaij neem hauv ob hnub ntawm ib thiab. Peb tsev kawm ntawv yog ob lub tim no na, peb cov hias na tim no na. Lub tab tom pom tim no ntev ntev tim no yog tsev so na, hov phab na. Lub hov phab na. Peb cov no sib txeeb hluas nkauj, sib txeeb hluas nkauj, pheej sib dev sib dev. Nim no nim no txeeb kuv tus hluas nkauj, nim no txeeb kuv tus hluas nkauj. Koj niag peb lam tuaj na. Peb lam tuaj, peb cov nam nyob tsev ua tsis tau zoo los pab kub laij thiab pab tiv tam ces pab tsa ntxiv tes rau peb thiab, tiv tam peb thiab, ua qhov twg xub tawm los nej thiaj yog tus xub pom. Yog. Yuav txog hias lawm na. Txog hias lawm. Sab ntxim ntshe yuav muaj xib fwb rau pob yog. Taw xwb peb na. Ntuj taw li ntuj taw xwb. Txhoov hiab lawm ne, tam sim no peb los nkag los txog sab hauv no. Au, ua dab tsi os? Nej puas kawm ntawv? Tsis kawm. Thaij nees los na. Txog lawm na. Txog na, hauv qab na. Los txog chaw so na. Tam no ntag. Tiam sis mas lawv kho txaj zaum xwb. Nej ua cas thiab no, nej cov neeg nej ko na. Cas nej rov qab muab nej txaj piam tas dua thiab. Tus no tab tom dab tsi hnyav dhau thiab, xyuas hnyav luaj. Koj no ua tsi? Ua hle, ua hle twg? Tej lub no dab tsi? Nyob zoo txuj, ua tsi? Los puab tus no, puab tus no ua ke no kom nws rub no mus xwb lauj. Ntawd diam os.